Hello! Naimbag a bigat. Baro nga aldaw, baro aleksyon, tiin kayo maadal. Isaganam ti papel, lapis ken module mon. Rugyanan tayo ti leksyon, babain ti panagbasa, kadagiti dua a word problems. Umuna, kalpasan a nasungbatan amin ni Angela dagiti saludsod iti module na, napan nagpuros iti mula da arambutan. Nakapuros iti dagup ti siyam agasot ken siyam apulo a bukel. Naipadawat na met kadagiti kagayem na ti limagasot ken siyam apulo a bukel. Manulaingen a peraso tinabati ken ni Angela. May kadwa, tapno mabuo ti number sentence orno sen dagiti numero iti uneg ti kahon ket ipisok dagitoy iti uneg dagiti nagbukel. Amum kada asungbatan dagitoy? Dayta ti adalan tayo itattangal daw. Ti adalan tayo ket quarter 2 module 3. Routine ken non-routine a problema pakaseknan ti panagikkat ti whole numbers ken gatad ti kwarta nga agingga sangaribo ti minuens na. Umbing anya kadi dagiti addang ti panangpamuspusan ti routine ken non-routine problems. Okay, ti umuna, basaen ken awaten ang nalaing ti problema. Amwen ti damdamagen ti problema. Amwen dagiti nailanad a numero. Agaramid ti addang. Amwen ti umno nga operasyon nga aramaten. Ilanad ti number sentence. Sulbaren usar ti umno a pamuspusan. Aramiden ti nailanad nga operasyon. Ken, i-check no umno ti sungbat. Dagiti met dagiti dumapay a stratehiya iti panangipamuspusan iti non-routine problems. Umuna, panangidrawing iti diagram, panagilista, panagaramid ti table, panangtuktal ken panangsurat iti pattern, panagpugto ken panagicheck, work background, panangisurat iti equation, panagusar ti konkreto a banbanag wenno manipulative, ken break into parts. Itattangarut ubing ket padasen tayo asungbatan, jay routine problem a nabasa tayo itatay. Basahin tayo man ulit. Kalpasan a nasungbatan amin ni Angela dagiti saludsod iti module na, napan nagpuros iti mula da arambutan. Nakapuros iti dagup ti siyamagasot ken siyamapulo a bukel. Naipadawat na met kadagiti kagayem nati limagasot ken siyamapulo a bukel. Manulaingen a peraso tinabati ken ni Angela. Itatta batan tayo jay umuna, saludsod, anya ti damdamagen ti patang. Okay, ti sungbat ket manulaingan a peraso tinabati ken ni Angela. May kadwa, anya dagiti naited a numero when no given. Okay, siyam agasut ken siyam apulo ken limagasut ken siyam apulo a bukel ti rambutan. May katlo, anya dagiti word clue. Dagiti word clue ket manulaingen. Ket no makabasa tayo ti manulaingen, anya nga ta ti usarin tayo nga operasyon. Panagdagup nga ta wenno panagkisay. Wen panagkisay. Anya ti number sentence. Okay. Siyam agasot ken siyam apulo, kisayan ti limagasot ken siyam apulo, ti sungbat ket blanko. May kalima, anya ti umno a sungbat nga rod. Ti sungbat ket? Okay. Upat agasot a bukel ti rambutan
tinabati ken ni Angela. Laki penyo ubing nga ti ikabil ti umno a sungbat ket ti kumpleto a sungbat. Naawatan? Daytoy met ti maysa a pagarigan ti non-routine problem. Tapno mabuo ti number sentence, purnusin dagiti numero iti uneg ti kahon, ket ipisok dagitoy iti uneg dagiti nagbukel. Dagiti numero iti uneg ti kahon ket siyam, innem, lima. Ken innem, lima, ken tallo. Umuna tayo kitain ti saggaysa. Anya nga ta a numero no usarem ti panagkisay ti sungbat ket upat. Okay. Siyam ken lima. Siyam kisayam ti lima ket ti sungbat ket upat. Tatamet isu nga ikisan tayon dagiti a numero. Itatamet kitain tayo ti sagsangapulo. Anya nga ta a numero no sarem ti panagkisay ti sungbat ket 0. Husto innem ken innem. Innem kisayam ti innem ti sungbat ket 0. Ekisa mo dagita innem. Itatta ti nabati langinen ket 5 ken tallo. Ikabil tayon ijay sagsangagasot kitain tayon husto. 5 kisayan ti tallo ti sungbat ket 2. Husto ka. Naalam ka di dagiti sungbat? Congratulations! Mabalin mon a sungbatan dagiti tuduma pay nga aramiden ti module mo. No nagustuhan daytoy a video lesson, i-click ti like. No saan ka pa nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti video lessons ko. Agyamanak!